Dadi parekan. Sampun nggih, Du. Ulang lagi, ulang. Mriki bakal tu. Wéh, sing nyak patuh itu dia nyak nyaman. Kaya niku itungan mangkin, mangkin ini itungan. Hah? Né, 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 majajan pamané kéné, né. Kéné penadén tiang naglah. Agung awak titiang, anas kedéré-déré, di anak awas, dia pikiran. Tapi ada di tengah telung juta niku. Pidanten, mamitang nugra titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet. Matur rinangan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nang minakadi pikayun Ida Hyang Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggé wujud karya. Adi daging sastrané maos. Yan Sang Dasarata weruh sira ring Wéndrabakti. Waduh. Sayuwakti angob titiang ngedon buat kawibawan Palungguh Cokor. Sekancan kemerahan, kebecikan iriki ring jagat. Kasut. Sakaning Palungguh Cokor I Déwa ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén muka ajun, Paman. Ada di gelah pinaka sang pangeran.